and some months. I'm riding on what I've been doing. Kwira abane skuru without kobere assembly. Koroshindoje without being in assembly. Ko support ya wana youth ase konaja talents in sports una wako mupira no kominyoka na binde ebingende tokora. Yes, kerena sweta se dispensary cheitonga nyoranga malioko tayo. I had to look for friends. Ebirine kimbiro abantu mbaro abasane do community clinic era lipondeni. Bosongo hospital yetu nerega Bosongo hospital yerojiga. Yes. I have some friends. I had to na mana ngo barangiria bache at this time to na kito konya koleta malioka santo baitu. Our people are suffering keroko to arenge kurigereria bolingo to ngolanga anto baita abange babwate pressure. Pressure babwate tani nechumbu chokoragira neria mumbu abantu endagera bakolirembe. No, pressure ando beto babwate nesengenjo yobo chochole tubwate umuntu arengere na mbwata abana batano oyo moso ile secondary yondo langire we university ngendo kingokora unabona igonduro chirete abantu beita mabera kera abantu abange tubwate kiremikyo kechae all over in Nyamira and even Kisii echae nero yabeire e cash crop itene na sechinga keji e bonus yaje 10 bob 13 bob na ndio bali to wada una matabire ne ngoro twairuirenga 13 bob lakini ligereria abantu bawo chabagora soko uru kurugoroga alitwangete bono indu twacho rabire ne ngoro twairu 13 bob baja barusi alianse bairu 14 bob 15 bob bono twashine ki who's telling us the truth onya abakuhire ya iteri embe elito ya seko eli ya soko uru ya beire expensive ko yeto ya matabire ne ngoro na ki abantu abana I'm telling you ekinege ndokero atari Nyamira ali nyama yoka nyembo songo asambale me abantu babwate buli mwechaye echaye nero umuntu arengere tinga konyorande bonus nye bange na kyo mwana kwende skuru January bono e bonus ya chire 13 bob mwiboli oyo tabwati any source of income kubwa ekemerike kya echa abwate pressure no ego swera gabo kwanyore umugaga kwanyorate neine orengerere paka bwakere nso kule bacha godana ngera no nde barenge nero mubekere ndo muitako ose nyagete namurigire tibu twanyoranga ase community segi chabero na ngote abanga na kina aligire tina tikatoligia abasani toletera abantu beito babakonye. Yes, SHA yabe kutwaruse wene NSSF tayo NHIF batoira na SHA abantu baito kero montago chikoreje sta SHA oboliwa ote uno wate ngombe no wate ki umedo no ende ko nemwe ndobiri unali goliri bwende ko ligende to koraki kende ko tire ujigo na kito wade bese abantu beto na ki katolike ndobiri beto to bwate na ende tunyare ko konyana ase bibi ekiki atoke kiroro na kito koletera abantu beito abantu banyare ko koraki banyare kuba bweni so bone go muntu ogototebinga na ngoso ande njyo korake ndogete ngote imoteya no mokorore toteingi kwa kolre kuru maega ga te akora inango jokoro ngoto kyo jokora so track record what have you been doing all right to goja bone oda na no bura yokoliga and because was obogoirie meta ndondra ndambara ali ndoje babogoirie unaliga una no to abalete ile tutagete mwakero yekura so how stupid are we to kwa kero mondo na go batwalete no mondari Umashimiwa andake the main challenges chirikwa ligireri wakwanera mangana wa sichuizara chiri ase abamenye banyuma yabwato muchano lakini imbiro robiri okurigere gwata banga bibiro byo nonya serikali yato yiri atambe ekati mechaniri okurigere kwa ranga at least kurukura ase kenyoro ke utoke me wodi ya nyamaya issue babwatere in common nereri issue to bwate in common bono ega yatusumbuire ngeria tuise koligereri in weekly basis ningore simiane igoro chiringi tubwate cha matanga weekly every Friday enyama ya naswaire every Friday ndoko uro matanga 10 30 mpaka linde ndo tubata matanga 20 in one Friday and naliri naja Chris mangana kumyoka nyama so I had to ask myself what is happening and I had to ask our mo nimbwata basani bale abanyaketari ngatano we have to find out what is happening oranyole nkora ya chire breakout killing our people this much
And I find out bintu biwita abantu betane bintu bire simple. Omuntu awetu na ulcers, omuntu awetu na pressure. Actually, cancer cases ya cancer they're very rare. It's one in nchiro bantu kera la sikuisi kento kia berengeringa omonge na ko mwenda onyobo saro bwakira mambiene na ndo onyobo saro bwakira kera kitamba hoja kwa nyageta aliko pimo onyoro wakire stage 3 or stage 4 bwate ya cancer igo common igento njenali gere nyama ya kere common igia sumbira ando baito na marwira aroro bwata ya maiti osemba ya bwate eyeta keire batwara abanyageta barange na barobo dispensary cyo kolega asi ende tonyale gotanga okukukora necessary. All right. Serikali atusumbuye. Mbia mono na sense moyende aye ni goro mumenyi we county ya Nairobi gose ya Nyamira. Nje no mumenyo Nyamira omukole biashara mu Nairobi. Abaraya bange bagoche batoka nga twarore abaraya bange bako checheri gwe kyagera konyora nga chinga kichinyinge mbali gutoka nka mbali gutoka chiwodi chiri bachorire gose chibunge chiri bachorire. Do you think nga nande oyo iganoro muchando ase county ya Nyamira? Igonda ira neliga kyagera kero muntu nabwata sobasa kuru. Yes. And nere uyagero munda tumanye mwabona aralia no yongari. Lakini twensi ngoli gitole bona ngera gatembe TV no erega. Yes. Na sei neto Kenya mirere no menya miro o jabasungu gali tu lazima omenyange na sokoreki okore biashara Nairobi no kwerigeri tochi twerigeri lakini ninka nemechando yanga ne bintu byanga twenda tukobikora kera chingaki Lakini asomura yore kirogo bono kayabone tegotoka abantu kutoka santo baba onye no mo MC abere ase county account assembly ga yego toka ngera Nyamira lazima muntu toko pia Alright, anda kaburu mwanchi muligiri no mote turachika tukunja kumyoka sense milio moeli kigima wetenga umusikirija da munyanchako ereraga iga kwa tuli bagasi namba 074158 3878 072644 andakura kwa 92 ebe numunya mira ule ulengera tigurobo choli bakubucho kwa by election useno muntu kura se county ya Kisii birgali bya ombiri biga katukuli siasa chie chiabono uruchinga andaka saiga kwanere ayibangeli bya ombiri bira mentere andake kwani komanya ngakinga ngakimurubuli bwisiasa ogenderete asichi samo chili chuju korobo choli boke gose by elections. Genda kutuikera matira bange doche basire kulikaga jujumba abande bakulikaliso mtandao timaitino nyole babiri batoro alikire Tinse mocha Facebook mbare bagenda tegusangana intwe gose mbare bagusangana intwe so muroberio unabono Benjamin omwana Thomas yabatebaniga ku watch live koro tinse mocha bubasi boigesana boigo kora na Kuru City Salams Club nere omusori boigesusu na sensembo eyo ndoche babo Enoch Simiyu Vilex Enyaboke na boigo nabanda bange bari bakoreka ujumbe cyabo cyegase studio Clinton watombe niko ndani ime yomurobeli bono mambia ndo chiga Douglas Kurachi somo chirigoma agotaba ndani mufati kuruchi somo chia sironga good morning bwakiribya agotabanga ameongea ukweli ubura itali pesa bura itali pesa kina kia na kiama bura itali pesa igo bura iniki bura iniki oburai etogotebanga noko otanga na bosio korokereria enjerere ndonge abantu bante talire ngobwate talina nire ngobwate talire ngobwate. All right. Wazori mwanchi mulilinga akatuja kusangamo naye buno mheshimiwa Richard. Yes. County ya Nyamira ngima niki seme chicho okora by election mbia ige kekete negeke. Do you think ekero mwaso ire umwako yoyo muna whatever otali oruchi okole mirimo na andi chikura chindi chiko tangazo chikura liwa 2027 bona mukoli tuyisiko tabanga chigagi chiko muntu oirire na andi gekakenda chikutena ninyale kanenga ege keke ekaswa no gyo kwero bya sobo chori na bugucha kuse bado na baku iko bado soira sikiro yera base birengere byo muntu lyo kobolia tokomanya lyo kobolia rengerete but rego cha samangana yo burai ngere toma etenga engake ya tigaire ndo bwate budget ibere tumanye gukora ebindike kia 2025 2025 yes 2027 yes
na kiki tutete gotebanga togo swaria igoja nate ya ndonyo ali posta ya ne bari kuri geri kire nengaki yo konya omulemi abondi getego asenjo yake intwe unabanyamaya 98% tutategemea tukulimi eita tubwate ng'ombe otwa mabere ndubwate chingogo chotwa magena ndubwate chai yaito ndubwate kawa yaito nande kubwa mono twarorere nga oboteneri bwe kawa bwachagere kwa bobu yale squeeze na ndeli golire kawa ase market yachagere kwa bali yake nane gingwakira kide abantu balichia majide neta manage kawa cheto na kolonyango kona kwende bya mona asinge jo bahoro kirio enjirenge yote yabalimina tiako ni kawa yao ase omotoriro abantu mbale bajire ko Nairobi nyoje abakado se nonjira ayo kera nyude nyoje abakado bahoja barora baira baro bajiko add value nduranya factory ejo add value na kirenga kiyo konyo mulemi tete okonyo mulemi esenge njenga mine naki turakore chaye ito enyare go twa faidero onye jade go twa faida umugendo to begete chaye ngendo kitora ndoro use chaye to begente ke ngao kiranyare go tokonye kera enenga kiyo we konya na kirigendo kirekeke kiri obwate bono oje go ganena ngwe wole kayoja kwa ukoro teyo kwa enenga kiyo we konya nendo kirekeke kiria tobwate igono nga kiyo konyo mulemo ito nenga kiyo ko konyo monge na manyenga lero squeeze libaga ekaroti go chikorusigu moro ga libaga ta osentoto ebo ligubaka kisi eje kondo kisi tiatori yo mondo raro lira balito nkaroti kitorasmege kore eme na lero bokamba ngera jibando ngo ruchiro oh yes na mbogerera squeeze bazo mga jibando cham asenge njongeringa tikeno chi achire yo pimalira jama yaki liraberi mbeo kiera bero na ndenga kiera nyale otoke bero ebina bitote banga esijipaje doju weti bona yetokora na ki ngendo kitora akore kerete faida asomonya maya asinga kiyetikadete mbia mono andake gwakwa ni roboremi gose ase milestones echiri gwasukira ebuno murai gose gwakonyire ase gwasirire abanyamaya ase oboremi we nkiora kwanire soboremi yes asoboremi ngendo ndakwana ngeringa abalimi beto bechae pole sana ngo batai pole asengencho abumwa trusted nango waleta bale pona serengea mbarato ira nikende yonzi nende no kumyo konne buna nyama yabonega bali bato ibere pona sieto enda bato la jibe sto to koleki to bachole mundo kwere 13 bob enda de tawatebi omogwe msie igo kibago jane jibe se serikali kera esiden ne tubwate omorali bono igakera na akore research ya mangana yechae no mate chae to yakoba taxed tuzo kabanyene Kenya serikali ya Kenya iko yorus tax nyuma tora koraki tutarayone igo serikali ne bwate ikora ira pesa yo mulemi onyerende isikali okoni kwale ngokobe onye serikali tubwate nenje to mulemi iyo ya ngorusia ebangerie koreteki ebegeta sekere kire konwe yecha erinda at least legally kera no gendete ko tax kero mwaka ngo tax yole omulemi warore egento kora no kumurusire tax ye onye so ekiro yabe irembe onye mumiasi bakwere 2 billion okonyo mulemi bwe mesie intungi kiare ngekebe otokonye ngakiye kere pona siaberezi bato kusere tax lero ekina ki I'm telling you this is the to bwada tali na jiwena diko ba solved njita ke ko ba solved na intwe na bara ba to ko be ko bisi jitanya abantu bakusolve yeah batare rumba bwada solution yo solve lakini asenga ya greediness no kweyanja kwancha abantu bali bakora they are taking everything baba tiko to watch nindo chabangiga likiranga nikubulisi mibere chokaiga ebirangali byawo gukwana muri US studio nyura 0741583878 0726447367 tukwanere ngobono mambia somorobole etuani numero gentunere numuskirija de munyanchaga iga se studio ndochika Vincent okay batabanga Vincent Moturi kurwa bondeni na isaine musko yutiga chibosio tuko nyuma yake asante sana Vincent kurubondeni Simba ya Marani pia yuko nasi Gatembe hello
Yes. Bana Joseph Nyamatale Express. Karibu sana birengeli byo mbiri webiga. Na go kile kuigo mageni yo kwana umate kali sana ama indeni sana kama na whatever. Ejento na whatever ngelia na whatever na kwanza ya sana igoro ya amos nyaligo. Na kinga tikiaide kuna poiti jani pagiti kinga tikiaide kigaba mwenga kia yake nyingi konde 2026. Ye campaign ye kawali sense nyingi ngonyera undio kwa tuma ko yamagento makonde njawo kwa. All right. Na nyamira to polike kwa manafanyora iyo ba kuna kolera igoro ya amos nyaligo. Baka bachumba ba kize chiri baro chinga bantu ko baro jamo nyaligo yeka. Ono nale batanga infaji abantu bakolera kabisa na inda karenga kira ikeye campaign bali gelenga oyo epale osne pale no bwanta koro no muchumba osno mugabana yale batanga abantu buronke kero muntu ayiwe no koro sikara iro se ya magenda ya tegete no ne pale kwanda bo yora ro sita ko iboko gendo ga chikominyanga ekiga abantu baya batandike kiriamo. Asante Simende. Getembe, good morning. Hello. No Getembe FM. Noga wasire daddy, how are you? Karibu. Ayo na era Vincent Mosoba kuru bonjali bo mare bakebene. Karibu sana Mosoba. Jena rote baiga. Yes. Mbiamo mugenimbu ya kwanire. Una saitabo malibabo no tatebe. Ke onchoke. Tara kora kende pian dora tebe tara kora kende. Una chipara kira gono empura krea ture ento konyara weta a tare gutene se kiaitiko. Ono nade to singiren aja ne chikura jadon 27 nino ne kiroga kuto boli tena ki. Right, birengeli bya gombia mono sana baba. Thank you. Sante sana. Kolenginga ibirengeli byo mu gusi bya chiribya buli mu bwato kugandi gukwana intugaiga onyorenga rija munyancha no mo menyi bya county ya Nyamira bibayiko bwate gangene na secretary ya woda ali county Nyamira katoko sangamo nera bono mambia do chinga kichonsi ya toe kandire kunire unachikuraga isato ali Getembe FM na mangana mayi tokonyora asinchira jobo kangaru osasebo ikirano Matilda. Ndikira chikukana tuira na sobogeni. Paul misiani yako teva watching live koro chinse mocha ikarongo obonya iguba. Ikarongo bonya iguba. Ewodi ya nyama yako ta wishing Moesha Monyancha the very best in the upcoming general by elections. Pia bona sana eyo ne chinse mochire acha YouTube na boigo gari Facebook ndo changa mbaro bagende te kubike birengere bya baroro kurinde into obirigire sengencho yebiro. Uya gotebanga gotebanga mon gusarigo fro and Matilda from Nyabi Sabo Smart Boy Amfro Rabi Piewa Honorable Harika gotebanga by elections are always a competition between the government and opposition. Hence, good leaders are left out because of the competition. In Emaya Ward and other wards in Nyamira, the UDA government has landed with money to convince the lessons while the anti-government is patrolling the ground to enlighten the locals about government failures. Hence, it is game which will leave out good leaders because of Ogosera. Please, I request the residents to eat, and on 27, please exercise your democratic rights. Nako batay baragere kabisa bayigote ko baguchiko chora barayi bali bagane titali chibesa. Nande na kie gitoga netia barali baitu munyara gotokonya gotebya abantu nga goserwa tali gokugwake kura no gochora umurai oranyara gokonya. All right. Yes. Kole giga kachika kichiko kana utato ekerengeli kyo mweli tono yoro mubye katoigu. Good morning. Good morning. Good morning. Getembe. Yes, morning. Hello, good morning. Oyo Paul Misiani kuru ikarongo bone kuba Nyamaya Ward. Biamono sana, karibu sana Paul. And almost Richard Monyancha tumwanjite sana. I'm happy to see him live on Getembe TV and na kuki unamangana na require se bono mambi. Yes.
na kurubunya gubaga iga anene Karongo village no terenere imekianda ya 10. All right. Thank you very much. Asante Paul byomono sana gweta abantu abanyaiguba bategerereto mu rubeli bono mambia bono ndoche mushimo rijera sinje chingaki numwerekeo bwimerobeli yaito yegetasen yegichitulu chikakale kwa ndomo elikigi magali Matilda lakingane ya muche somurai tutachi kuendelea nsemelienda. Mheshimiwa. Yes sir. Ama tukubona ama tukatigira make. Ukagirite nganki umunyama yara kore siboni kira mukonye. Kose no nyomurai abo yo gochwake kura osuri ochwake kura. Koru account assembly ya Nyamira ya chagite paka bono iga nanya korora murayo ndibwensi akolete bill as account assembly yo konya eito munyamaya oso munyamira na endekera lituko mwegule abantu baito baendete osumuka abande bakugweru chinyomba abande barwalite bare chinyomba batakero almost 7 million 2 million and bakwa mtenyegetali mduanya kora pili ndeyonsi murayo ndebwensi oswele account assembly otaete kutetea umwananchi kawaida ne abandonsi na that's why account assembly cha bege tu elinde kokonya umwananchi olense kabisa se serikali sense yetu ya Kenya egento ndatebekera chikokonya tari umunyama ya weka lakini umunyamira ngeringa twetie bili ya social protection asabantu baitu elinde nga esikibe sigitokonyora liba chikonya kwera na ujia national government taranyorega siokora tetona kitowe social protection ya bantu baitu abana mbale na mwigwete korora abana mbale bakonyora abana nyumba ase pupils area babu atikende nyombo mumuro mungainire onyorirenda na ndo onyorinda ande akabere nyomba umwana oyo ororubuna kwa omuntu le useless temonte yokomokonya na kito kora tonyora abana aba tubanyone kibako kora kigasi obugundi usene kibako ene school basome abande barokonyora bale so bright lakini asingenjo onyorirenda omwibuli otaba mwana otakora ki takoka jibese cha sare na how do we protect these people in the community na kitora change community yeto torusi abantu ko beito bali barense to baimukirigoro erinde na marobanyara ko standard y'abantu bande na kengo tabanga in the help y'abantu baratware mind unechiane as fast as possible to a bill iranyale okeza for these people kera no baramo na intwe and then toga ninga twabatumia kera tokoli ichikura yatwanyo ichikura twakolaki twabeyo na kingo sabanga to so account assembly and that's what I'm saying as engagement yokorbonega it is a long time ne ngakita tekeri endo ba ngokora no weti chibiri kirakonye abanyamira as short as time as possible lakini amangana ayo wake kuba na ende kando kwa research ya omambe gotangaze until 45 years 43 years 4 years bale bonega mundu kioletere bill as account assembly ya Nyamira erakonye umunyamira. All right. Yeah. Mheshimiwa mbia mona singi chendo chinga chikakichia tukanire kegima kero muruliro kwa sembeo tunashukuru asincho kwa kuituka iganae na ndiga kiende kero tukanire maya ise kwa kuire ntikio karibu na ande no taira karibu ga getembelioka mbia mona onandake ntinda no kwande kende Entonda ego sakwa ni ngane mwe entonda tebyo munyama yontegerete mambia bono chibe sango jachire naende actually abantu mbale twarolire bakonya kugule ibande byabantu ntwebwate kesi ekingo koke bwati tole tweto muntu naro kugule ibande byabantu nabone stronghold yane abantu bawocha munyanja bwanjiri bira chibesa batete kugule ibande naende abantu mbalo baweta ne group y'abantu bata no mufasi munyanja bamotisia edonte abantu baito mo basiko kosekana kende gyonsi enenga kiao no bwatera ayekira boka taresina saba mambia genda o sound ya were gweke kera urake kura asebente wake na noko basaba abanyamayanga ngo swali jembegete taye mbarire reso baro na kere de kikere amangana itokole tokonye tari umunyamaya weka lakini nyomo munyamiro mogimo kera nyamira yonse singotara the same problem to wade nyamaya na jichire town abantu wale township na jichire wanyamatuta na jichire bosamaro na jichire bogichora na the same problem no nyogo tegera ndonsia lero Nyamira yabeire asoko iwa mangana mabe umuntu nyagetari yakwamete ndege nabyo tutatokora na kitokubirusi Nyamira yetu. Thank you sir for coming. Karibu sana mheshimiwa. Thank you so much. Mbia sana na ndi nabugo cha kusangana into ekira mutokendete kwa
kosukange no bochori no nyekero bwaeri. Asante sana. Basoro mwanchu muliringa gwikiraga gutwasangirira rero musikirije Munyancha kurindege kakire ensemere busyo kigima nonyole ensemere requesta useri mwena sumuruke gusi no mugaka nkorgo kebacha ekora sende nchengero ko mwana buliro ba Geoffrey Nsarigo Mike Wiris no ale ensemere ndeko nekinga yote 9:10 yabere una organitia yo mwenyene. Bye bye for now, tomorrow tuko pamoja Situani ya Gitembe. Kurwa sende mushime wa timetu sinkwana na maiga kwa bata maigande Amaiga nimbwate tingwe ba ukwani mama no murugi onekera bose bakolende ndani chinga kichwasi yasawa seni n'abantu banyamaya avance mwaigurerio gerio korene ichengero kwa Matilda obaigwa gendera utwara chinga kichingia na baigo tubasa gusuka korwa Getembe TV okoroko kebacha sichitageka chinke chiri busyo.